Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Yo mwancho murigire bwetasene Kyandizi TV ninde no kwigena buno mubaso nagenda takoba omuya kigema nechinga kichinde ngokwarigania tunyare kwimanya amangana mayasenchera yo wengeni gocharagire chinsa ikomi chabono maragoba editariane Dorcas kemo mana ni gotogo chikobwatirana nerele ya mose oyo komanya gwezirase enchera yemanyerio neresara mumanya kaneke ngamarige nechibicha agwikira senchera yo weekend ngokwenyeria unyare gotubwatia asensamo ereye mitandao asensamo ya YouTube ogotunyara muna Ndizi TV News koikagari Facebook no tore muna Ndizi TV News digital koikasensamo ereye website obwatina www.ndizitv.net. Na kwariganire mtunyare kumanya aya bireka watika tokonye chagura se county ya Nyamira nigo oyo chorwa koba umunyekero gobwe obo director kurwa se zone ya Nyansiongo omosubate Monica Orochi nigo aichanire igati y'abantu abo babeka ekina ase kagambiro kwamereria obo chori obo bwakakana okwana ase amatanga ayamo imeye bunge eria ya burabu ase chinsemo cha mitamayo nigo Orochi aborire abaleme koba abatwere nabo igokobendera kubasabira eryo babe ababui ase ekinekyo obukire ase bosyowe kambiro ase boigo atebena nigo obotenenero bo obole obuya bwe ekemeri gechaye la signifi tunachokuanili tukeja na roja sinyete roja sinyalende tukaenda usi lakini mtu ataenda saa tu ame mtu amulete kaya tu kansi to bisimati na makuru mutsaine cha ututuna ubingi n'abantu ba IBC osema tu abere basukirende kira kinega sinya onanya abenderende akiri nyasaye nyigere tenya natu abere ekara to gandi no sabanya tu abere our brothers and sisters baikina na asaba kayana sikule jinja kiruje to asaye I was a candidate, parliament candidate to Arenge, lakini awakaswara ile na tulifanya makosa. Nitaona kama kesa makosa hayaeleweke, wana naende tuasoile kote bina na ndio asoile. My big question ni na ekara sawa. Ndio enda waswara. Na ndio kwa nituke ngaka ngatega mtokana ngake nane na leo kanyamu na tire kodi nane mswako so we have a challenge and I was kwa ngambe nyake ya tatu no bakongo banana hono sana lakini tumetoboa and then we were about to get on Friday, that is coming Friday on 19th wana nane tire ya tire na abanda wale different yale dunia. So nyasaye nano sawa ndio tuweka kwa pale ndemo na ande our protection ile enda kwa ndani tusinya na kitu enda kwa tutaito sio mwenzo iki togotigara se county yo ya Nyamira ni serikali bono ya boliwe posira chi skuru chobobundi choboigo chimanyekene na vocational training centers gokwana na Ndizi TV omo director of school yo bobundi ya St Elizabeth embaro oyo manyekene na Joseph okombo ni gobono amuganirie omugabana bwe county yo ya Nyamira Amos Nyeribo posira chi skuru chobobundi anene buna school yo asate buna nigo abarkiwa obante kunyora amasomo aria aisaine naboigo kombonigo abasegetire aboiboli kubasomya abana babo asekirie bunanigo bakwenyorera abumanye naboigo kokonya abasaye kwebo asoko bwetekania nechigasi chamagoko government ya
Nyamira County erigireri etokonya abalimu waje ground na wanafunzi bagoreki waje amaiga ya tatu nabwene tachamo government school na baibuli bali surrounding na bali iskoye bata surrounded bali iskoye mbaro tochamo tusikia abana aba tubakonye mambe chiko babantu aba yali iskoma ko bigitobo ngo ni gasi yawe gukora ituko ndio rachiko batemte obugono nengo ko yumuntu ku alisiko. So let us try our best. Maria Tangaro Joyce Machewa ije n'umwami wa St. Teresa Mbaro fitiz ngosomie course ya garment making kose dress making tubwate chimashinji nyingi skulu yetu bati challenge tubwate n'abana mutari gutumira abarara lakini tubwate bana bayisaini egento nda advice abana bari skulu n'abo bari skulu bataratera abana tubakonye kiagira turege igato cyo gukonya abana asa institution yiga ndubwate chimaterio chisaini mwiburi ndo bense bwate umwana utari bwate gase ya karesko mututomere goje skulu tamukona nachagite kuru skulu egosoma kuru 2022 mutinyo nane ndochenga skulu yendi ekongira ende bunando chiko chimutuge iga kosi jane nenkonye sana gusonera abalimu abana b'eskuru udona n'aba nanyane abayibori cyanga togotigana ne county Nyamira na gosikama twikase county ya Kisii ase omuyiga bwokwena na chibasari ase ewodi ya Gisu nigo abanyabiashara aboigo abagambi boikirana ase omuyigo yo ase abagambi barwo bosemia igoro ya abosari babere boko korekana ase chinsemo echo sebona babori abamenyi bensemo yo kubwatirana elyo gukora obosagani obwaba bakorekana osibagani tokorekana ase chinsemo echo ase yigamaiga yebikorwa byobosari ase omonto yomo gosumonchuri oyomo abakagochererwa naboigo gusaganwa lituko lya Jumamosi nebibago ebyo byachete ne chibesa chitari chinke ase boigo chibasari chabachikubwatukwa oche ase aborikiwa bechi secondary ase nsemeyo ye wodi ya Gisusu. Kuibisha na abandi ni barata na mwana gotoka nore dirubara ndo mabara ko tebigeria manyete na bagitari wasomiri ga bono wasomye birogo nande nawete nandi bare ngana ngamba mwana ibara gate bombi yamone igato bishe tu abandi bacha se barasa Musiebe wodi ya Masige West yogotoka imiye county ya Kisii omusike Jacob Bagaka nigo araite omuyega bwoku bwatoka chichekicheji basari oche ase aborokiwa ase obisi ya yogotoka asensemo ya Mosaria aska ukwana chinseme chonigo oigo alirete eira abamenyi benseme yobunanachi oikirania amagendero ali abetega kubalira eira chingaki alinge koligia ekirogekyo ase oigo ababode koena kinga babwatirane elio kosukia motwe ewadi yo ya Masige West igasa mahokane igombwate chicheki abana 307 bakogenda secondary form 1 chicheki cyabona chikoteki no chira abana 44 bakogenda sengenjo kora chikosi cha mahoko eita Gionsen Vocational Training College gose urugale umwana wa mbuga nacho bandakiwa bere lakini abande bako na Gionsen Vocational Training College bakora chikosi cha mahoko na abande bagenda urugale na mega nimbwate chicheki saraseni cha abana bali bakogenda gukora driving school bako move kurwa soko gende bose pigi bagende bakora driving muno muntu na lete chira
ngatebe kera ndasura Masike West kubakorera emirimo morere tofauti sintene rero ne tofauti ntangani ase wode igento kiriyo koranga ni ndworo abana batwatanga umuntu yoteta kuchako bagaka nero gareto kwa tobisi asabantu bagocha boye basari asabantu bagocha baso mwana yo balemi beri tobinde dinge miaka 10 gesman keri account ya kordaki yare meta seito ga Masike West lakini boniga usko ga naga sakuru yasaiga egesmanale mororo na kementre 3.5 million amacharu yasaiga achapake michi ino ero yo solo toko ga na sakuru kunyachenge ebale gitare roga nyachenge mbabu ate mati na alemire smororo na mente 3.5 million amacha yaro sunya chenge atimbokaga nya bisia akonya abantu baroro mpaka ga nyekara kemo ero yo solo na mangana yo sipia go kolekana asenyencho y'ubusani bwane n'umuntu mwangeze sana ukurukumu gabana Paul Simba araki nange ko banga ninge minje tiyo korana remeremo te kunyangekana ekalekera ngoja simole mwantuma igonko namba denga gabana senje maskani iye ntungira abantu bakwanire ga ugatoke kole nanu musani onare abakwanja most of the things na kwanire kali chiwo Jones Biloko Togo tigana na yunako sukamoto nigo abamenye be county ya Kisii bamoiro okoboko Morai Wense Dr. William Ruto ayamaiga yo kubaka isiko aba waziri baye abukonye bakoranere emirimo ase serikali ya Kenya Kwanza asebono bamuganirie Morai Wense kwene kibanangwikirani ale amagendero ase chi county chonsi nabayigo kwene kinga abantu bonsi babeire bakwegwa yaki yabo gose obwene bwabo aseboyigo bamubolire kwene kinga nkoligereria ale mono ase chibunge chiria amagendero atarika ase chinga kecho nigo bayigo bamuganirie Morai Wense kweneki na ngochale koligereria ebikore byobukurume ase abo bisabali gose abakoleri bemirimo be serikali abo bachete inkana bali bonsi bale ase OBC asa mareta ko framework ndio mukali kwa kaunti ya Kisii na bawante zete Mr. President na rochi na tuaganire gusukuma ino koro kinande na muteka ya onye taki turi chana tuate nete imara na gutabune te cabinet kona ambe ya mono koro kineki igasi chana tuase no karanga india ande ntoli gutita kona abaiga abo te cabinet ya bantu bali bonse bali kitora option yali baruse tiwe bina biliosi baira ni gukoti baira ni chile jambo na nchi kwa si yesia yembare gas lakini ntuana kuigwa inkibago kwana na igoreye biroge bitu abatomete una kwaba museti na hande manyanga kyo ogotimiza kere shexoni enyore yakiyabo na enyoro morembe na nubwa amatebobe koetera abarai amane awana inchi the president ira ndege tanganya kora ko dissolve the cabinet kini ndege kyamu sana asengencho cabinet ngere ya musaliti ega bya kabiri ekera ya point na ande kuya cabinet yae to make sure when you mama mboga ime asen those are the points that make ya say abana inchi ba Kenya godiga abe very careful ekera chokora ko chora konde eriyo to nyakora ko ene kinga serikali ito muchakero buya geto kende ya kabiri abata akwari kirumna kindi kigasi yakwa sekeri matakutu muhaga wike vijana at least na hizo vijana tutie kwa na kila msitu hapo ndio tupige si hapa hivi yes tutakuwa asitaka toka na experience hiyo fanya ndio kwa ngombe siku mwanchumuriria aya twikira se meseito ya mangana mayeni buna omo rayo monene gose omoteneri bwa abanyanyembo aije Inspector General Jafet Kome nigo etigirie emeremo yaye ayatwikire nigo omoteneri bwa abanyanyembo emergency ya Kenya Jafet Kome nigo bono aitigirie emeremo yaye asiri tukola rero ayiga na yagitwikire astrachi bogendera kubwateria ase obo email tukumanye chikoraga chinsa isano na ibere cha maragoba tugo tikana nayo nagoska motwe nigo abantu batano basiria amagimabo asumo basokano bwibara asensemo ya sabasaba eyo igotoka imeye county ya Murang'a ase abatanabo baba bagwetumwa negari aine yetrera ase balinga ase gari eyo emanyikaine gose eka emanyikaine switch asebono egari yo jatumira na gose asobose gentokirera ogosiria kwa batano abo amagimabo na abande gotigerwa chingoma chimbe
Sasa hii lori ilikuwa inatoka Murang'a na ile gari yenye imeua watu 5 Wiz ilikuwa inatoka Nairobi. Sasa kuna Nissan yenye ilikuwa kwa hii lori ilikuwa inatoka bado Murang'a. Sasa venye abiria alikuwa amesimama, Nissan ikasimama kuchukua abiria, ilikuwa imefuatwa na hii lori. Sasa venye ilikuwa inafuatwa na hii lori, dereva akasimama. Venye dereva amesimama, hii na lori ilikuwa inatoka hiyo Nissan nyuma. Sasa badala ya dereva wa lori auwe watu wengi, ameepuka kuovertake. Sasa venye alikuwa anataka kuovertake, nao hiyo Wiz ilikuwa inatoka Nairobi ikatokea. Sasa sikapatana Tumeokoa watu 3 wenye wamepelekwa hosi. Wengine si walilemea hapa. Sasa sisi hatungeweza kitu kingine. 5 wako kana jeruhiwa kivipi? Wengine hawana mikono, wengine wamepafuliwa bafu, kufujika, wengine wenye wanapumua hapa sioni kama watasurvive. Lakini tuomba Mungu awarinde tu. Where we are currently at the scene, the driver attempted to change lanes. The driver of the trailer, which led to her head-on collision with the small car, the Toyota Wish, leading to the loss of 5 lives. I'm reliably informed, that some 5 persons lost their lives in the accident. Togotigara ase orobotiro rogoichania baigona goskamotu ikase orobotiro nde rogoichania nigo ayamate yabantu 3 basiria amagimabo ase omubosokano bw'umuriro ase enkayabo imige county ya Kajiado kurinde ekikeirera omuriro yugotuboka tikira amanyekana oikaboniga ase abamenyi bensemeyo bagikiriye egekorekyo ase bono baganirie abanyanyembo kwenekinga abachakiri obotuke ase obwangomono nakumanya ninkikirete omuriro yugotubokana koirera amagima yaba 3 abo obosiria amagimabo ase omoga omosibati amo na mwana ya babete bagosiria amagimabo ase omolero oyibono osambete enkayabo na koyera imikolende nigo bari baikirana ase ensemeyo nigo batana nigo baikagotoria egari eyo yagekire isiko ase bono bataika ko batoria bari barenge ase enkeyo. Yes, walikuwa wanataka ndani ya nyumba na wamesindika huko. Kitu tuliokuwa tu hapa ni gari. Ndio tuliweza kuokoa. Dunia ilikuwa inaanza kushika moto. Hiyo ndio tulikuwa kuokoa kama majirani wa hapa. Lakini watu waliunguluko ndani, baba na mama na watoto wawili, watu walishuko ndani. Kwa hivyo moto ilituzidi nguvu. Tulipotoka manyumbani tufike hapa, tulikuwa tumekuta moto imeshazidi nguvu. Tukalemewa. Ikabaki tu ni mshangao. Na hatujui nani ametendea kitendo. Ngomba tu uchunguzi ifanye. Halafu ijulikane. Hii taarifa nilipopokea ilifanya kunipa mshtuko wa moyo kwa sababu juzi jana Mulelo nilikuwa ninamuona akiwa sambani. Sasa kiliotokea jambo kama hii nikashtuka sana kwa sababu hata nikilala nilimuuliza mmeshindaje, akaniambia wameshinda salama. Naona kama ni wivu tu ya maisha. Kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butua, maana usiku huwezi kujua ni nani amekuja akachoma boma. Ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hawa watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa na tuwajui ni wakina nani. Kwa hivyo kile kilioko tumechukua hii kitendo kama kitendo cha kinyama. Kitendo kibaya sana ambaye hata mimi tangu maishani mwangu sijawahi kuiona. Mwachumuriria sengencho yebiro ayano ngoikira omwere bwa mangana maya senchera yobenya kulende ayigamana yanda mangeno chikonyonyora chikuraga ensemo yabono marago basenchera yobikirano egati yabo ekigambiro nigo gyateba igoro ya omorobiro omoya onecha ose obwo bacheno ase chinyagitari o chief
oyo igomanyika na Social Health Insurance Fund nigo batebaniga kigambiro kyatebanigo ole mamincha yeri chiko ayo negatiari go chikonyora senchera yugwikiranu chikoraga ense ya moya bono marogo bairetera ne Dorcas Kimoma anigo tobwatirana ne leader Mose oyo ene kingo kopanyire wetera senchera yemenyerio ne resara mumanye oyo ko ene kire yamario gine chibicha awoikeire asenchera yo bwikiranu twara burigerio buyemenya ndeze TV abo wansu womogusi